bang SSA department mate education department pen isi proposal nanghangsi dak don ko-an doma, school asomar mate student bang ko-an doma, hadak school bohai un ma un-e ma pu lahai a-proposal nanghang pensi pidunsi pini la humthom mate humphli school ke pini lo thanbomlo. Lasi hala abangke lahai aron along puridundedet pusi neli ahin pen ta non ta klem un thekthedetlo lapen komat-mi a-leader mo kaprek a-in charge le nangtang seta hala abangke konane party atum le nangklem pusitame la abangke keklemji aron alongsi puridundedetji. Lasi neli ahin pen pini labangso alamthe aputhak lam klar kipi along abang lapu-ansi ington-iklo, kardom. APHLC atum inglong kedam mate meeting kedodam pen nangkevor ta alanglitum hadak condition abang chini pamesi labangso a-Facebook page along setame ba birta along pusa pachethang along setame ning alangtum pi nangji apotlo. Mane haladak a-condition kosonson ma laso abang arju pame mate lahai lang-et pensi alangtum pi nangji. Setame non abangke alanglitum langle thangthe mathathe kunke pensi labangso ke-post abangke labangke chokche pusi neli ahin pen jongdam. Athe haladak abangke a-school ingram sutlo tema building abang government pen mate SSA pen nangkimdetlo setame a-school ke amastor abangke pini arni ta avelang lapen aphrang pen ta ave lapen te hadak a-school amastor ketoiji anom ta purire. Lasi neli ahin pen pini Duarbagori pherangke abitung atum aphan kachopha pon pen lam klar kipi kangtung ke lalo je alanglitum labangso alam palirok mate education EM alam palirok ajoine si neli ahin pen ta lam klar pi kangtung lake non kedobom Education EM Richard Tokbi aphrang hala setame Duarbagori lo Roton sir. Alangli Education EM kedo ahut pen setame laso school abangke lapu-an vetlang. Ba lapu-an vetlo. Halaso ahut pen setame ave. Seta alanglitum abangke nonsi thekdam longchot. Halaso ahut pen ta laso school ke lapu-an vet. Lapen te hala Roton sir setame isi kipi nangji adim kalidet apotsi hala setame pidam thekthedetlo ba non kedobom mate non kekhibom sir setame hala kipi nangji along puridundedet apotsi pi thekthedetlo. Lasi non Diring along lason thakthak DPP mate SSA pen building kekim a-school humphli ke aron along mate anom along puridun loksi non pagran-etlo. Langpuru LP School, Singnot Lekthe LP School, Bakreng Ingti LP School. Lake thom abangke neli ahin pensi neli bang SSA department mate education department pen isi proposal nanghangsi dak don ko-an doma, school asomar mate student bang ko-an doma, hadak school bohai un ma un-e ma pu lahai a-proposal nanghang pensi pidunsi pini la humthom mate humphli school ke